Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, ubing, agulimag, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo an napauluan. Balasang, itirabii. Ulila ademang ni Nona ubing. Ngam itilaksid ti kasta akasasaad na. Dimmakkel daytoy an naemma, ken nasingpet. No pa'y panaggammulo iti daga ti kang runaan a pangalalaan na iti panagbiag na, dimmakkel daytoy anapintas, ket adu ti baro, nga agrayo ken kuana. Maysa kadakwada ni Jerome, iti maysa nga aldaw, ket... Nona, Si kagayam, Jerome. apagiso. Kunak tumot namin nga gininalangan kat. Nangiga kiti meriendaan. Adayta ka manin, Jerome. Nagtaktak ka manan. Amumutasaan ko sa miren ti uraan niya pa mapasamak, Nona. Tinapatid ka niya kat mapagserbian ka. Jerome, Babayaan na ka mga sikasukan ka. Dahil talang amin tamo ka pamuspusan. Tapno may pariknakan ka tinalaos apa nagayat ko. Ay, awan mo't ni Jerome balasang ko. Rimwar mo't itay. Sa dino kano tinapanan na, Tata Endong. Diyak amaw balasang ka. Di namot ngamin imbaga. Kasta ka di? Ang mga nunapanmanan iti ayan ni Nona day jay adjang. Ayop day jay ano na. Iso tilakpad ti panagsiningad mi ka ni Jerome. Lucel, napauli magkamatan balasang ka. Ha? Anya ti mapaspasamak kan balasang ka. Ay, kwa? Awan, Tata Endong. Agpakadakmatan. Baliwak tulaangan ti umay. Nagkita kayo kadikin ni Lucel, anak ka. Ha? Nilusil ko na ayo, tatang? Wan, imay dito'y itay malam. Sapsapulan na ka. Saan kami nagkita, tatang? Ken may sa, kinaduak ni Nona Ejitalon. Kastaya. Wan, tatang. Amuyamot ni awan ti kadwa ni Nona amang gammulo iti daga, anapanawan ken kuana dagiti dadakkel na. Talaga nasingid kayon kin ni Nona Jerome. Agayan ayat kayo kadain. Saan pa'y tatang? Ngam, marik na kakayat nakmat ni Nona. Ay na, nagsaya atan no kasta anak ka. Kaya't ko amanugangan ni Nona. Malaksid niya min anagagayt. Nasingpet ken nakapimpintas pa'y abalasang. Uray no nadagsen ti trabaho na amang asikaso ti gamgamuluan na adaga. Saan amadlaw? Tanakalamlamuyot lata ti kudil na. Puno launay day tatang. Ay na anak ka. Nagasat ka no si ti mapili ni Nona. Ngamain, adu kayo nga grayo ken kuana. Adda ako nito'y sangot ti ridang ti kalapaw ni Nona. Kasaritak day tababae, taliklikan na ni Jerome. Siyak ti rom... Anya day siya nga ayam mo, nakabangbanglo. Naidumduma. Ha? Ne, sika maggayam, Lucille. Kung nagtupay kat nga tao di tiruar ti kalapaw ko. Una yan? Nakabangbanglo ka matan? Kunamot lano adda ti papanam apasken? Kwa. Nakairwamak nga minin ti agdigos, sakbay ang maturugak. Amumatan, agmalmalumak ejitalon. Urayan niya pa'y aramidam, awanan ti bibiyang ko. Ha? Kaungat na ka di, Lucille? Wen, gaputag agawam ti nobyo. Ha? Tapno ibagakkan ka. Kaayan ayat ko ni Jerome. Iso aliklikam ti nobyo, no kayat mo anasaya at kakanyak. Ay, kat nagasat jay anak taan, no kayat met ni Nona. Iso nga rod ti kunakin ni Jerome, sitang.
kayat ko ni Nona manugangan. Uray siyak met alakay. Kayat ko anino na. Nakasingsingput abalasang. Ken nakita tano kasano adimakkel ni Nona. Itilaksid ti kinaulilanan ademang. Husto ka bagay. Siguradaw anasaya at to ti banagan ti agbalin a pamilya na. Wahen lakay. Iso at talaga anagasat ni Jerome nga anak ta. No iso ti mapili ni Nona. Nasayaat man no kasday tinaramid mo, Lucille. Talaga Jack kayat aday di na ti pagtinagan ni Jerome. Sapel ako mga ruta daywan ni Nona ni Jerome. Gapoy ti inaramid mo. Iti kasta. Maksayan ti karibal ko kini Nona. Nonya launay ngamin tinakit-kita yung kanino na. Apay nga isukit din ti pag-iinagawan yung armen. Ay na Lucille. No kinapintas lang mati pagsasaritaan. Adayo ka mo't akin ni Nona. Anya? Hoy, ibabawim timbagam Ang mga nonya pa'y ti maramid ko kan ka. Ay, jak ibabawi. Wala niya pa iti aramidam, Lucille. Ngamin, iso da ita ti agdadatang agpaiso. Nadalos pa'y iti bagi ni Nona. Uray no aggamgam mulo iti daga. Di ka madlaw, nga gaya mo ti bang luna nang runa iti rabi Tikat di bagam, sayat na di na. Iso akas di nga agaya mo ti banglo na iti sardam. Itayak pa nga da dito yung Nona. Ngam apay akas na dinak makikita. Dinak man lakasarita pulos. Jerome, amam adyak kaya tiriri. Iso apang nga asim kumata din ako as-asiggan. Nauli mo ti panagbiag ko nga uri agmay sa aklaan. Iso apang nga asim. Dayti ko man ti maudi aya asidag mo kanyak. Anya? Ngam apay Nona. Gapot adyak kayat amadaan kami iti susik ka ni Lucille akaayan-ayat mo. Anya? Ni, Nona. Anya kaayan-ayat ko ngay bagbagam. Saan ko akaayan-ayat ni Lucille? Nga miso mismo tinagkuna kanyak anobyo na ka. Iso apang nga asim. Diyak kayatan nga umasidag ka kanyak, Jerome. Aday wanak ko man. Nona, masakit ka di? Apay na saludsod mo na ito na to. Itay pa'y ngamin nga dak dito Ngam di ka pa'y nagtagari apulos. Itay pa'y lang nakaululimag ka. Pasensyakan na to. Nabannog akla siguro gapo kadagiti trabaho iti talon. Sa bagay, talaga makabannog ti agamulo iti daga. Isu akasayatan, no adda katakunay-nay mo iti biyag mo. Mabalin ka din nato. Kaya't ko kumantiagin na. Pasensyakan, ha? Awan ang yaman na, Nona. Mawatak. Sige, agpakadak nga ruden. Nagsakit gayam terik na. No maipapankan ayat ti pakapasakitan. Agayatak mo't ka ni Jerome. Iso timang paraparagsak kanyag. Ngam ga po itinaamuak ka ni Lucille nga agayan ayat dan. Nakarumot din asaam ti mariknak. No mabalin, tsak paikid din kaya ti rumwar di ti kalapaw ko. May mayat laangan nga agtalina agdak dito kat saan akon arum-rum warpay. Talaga kagura ka, Lucille. Kat no mabalin. Di kan kaya't nga asitgan. Wano kasarita man lako ma. Ha? Ngam, apay Jerome. Anya ti basol ko. Ulbod ka. Pinagparang mo ko ni Nona nga gayan ayat ta. Ngam ti kinapod Nona kat saan man. Saan tanto pa'y nga rot anasingid? Saan ka di? Jerome. Isa pang nga asim, Lucille. Di kalangan umasasidag kanya. Tatalaga adyak magustuhan ti ugalim. Among indang, nabayagan adyak nakit-kita ni Nona. Ha? Ide kat kanayon amakitak alumabas iti paraangan, nukas jay amapan ijay talon. Ngamjak mat makit-kita itan. Unyag paisuan niya. Amangan numasakit mag. Ay kat kasimat numasakit.
Agmay salaeng ni Nona, kat awan ti mga sikaso ken kuana, bakit? Jerome, agaya mo umlata iti aglawlaw ti kalapaw ni Nona. Kasmat lang iti sigod anay dumduma ti ayam mo na. Tunggal madanon ti sardam. Wanirad na to. Ngam talaga ang madanaganak. Tasaan mo tinarumrumwar dito'y kalapaw na ni Nona. Kasano nga rodan? Makamuditan. Sumrag talatan na. Nasken na maumwanta, noan niya talaga ti mapaspasamak kan kuana. Taapay ang nabayagan na saan arimrimwar iti kalapaw na. Jaklem pagaraw akastoy matan tinapasamak kin ni Nona. Nato. Apay ngay anat ay matan na nakaedad iti kalapaw na ni Nona. Jaka mo, Jerome. Jak maklon day tinato. Ay ayatek unay ni Nona. Kasakmat. Iso ang maladingita na kiti kastoy na pasamakan ko, ana. Anyan. Nakaskas tao. Tatunggal sardam. Umaya mo umutlat at ibanglo ni Nona. Akas iti si bibiyag pa'y. Ngam gayam. May isa na bangkay ni Nona dito'y kalapaw na. Apay nga ingkuyog nak dito'y paraangan ti kalapaw day dinuna, anak ko. Ne, pagtaudan day dyan nga ayamuom. Nagbanglo. Kasla ti ayamuom day dinuna, idi si bibiyag pay laang. Nanang, day tati makagapo no apay nga inawis kayo dito'y. Ha? Day to'y asabong ti pagtaudan tayo mo nanang. Sabong ti mula akil lahat-latan na nagtubo diti paraangan ti kalapaw day dinona. Ne, wan nga agpaiso. Daytoy ti maangot ko anabanglo. Kasla ayamuom ni Nona idi si bibiyag pay. Nanang, panagpunak. Day to'y amulakit isumot lang day dinona. Ha? Kasano kumaan na pasamak dayta, anak ko? Burbur tsaka da tayo amin ti pan nakatay day dinona, nanang. Tauray no imbaga day dinang tamingken kuana. Adwa alawasan idinaduktalan tayo anatay. Sana pulos nga imangot ti bangkay na. Saan ang nagrupsa? No dikit kasla ti maangot ta itanga ayamuom ti angot na, idinaduktalan mi kaninato. Iso ang masiguradok nanang. Daytoy amula at isabong nakat agaya mo umlang iti sardam. Isumot laang ni Nona. Nagbalin a burburtya kadagiti kalugaran ni Nona. Tinapasamak kan kwa na ubing. Kang runaan, idi adda nagtubo ang mula iti paraangan. Ti kalapaw ni Nona, nga addaan sabong agaya mo umlaeng no iti sardam. Idi nagangay, inawagan da tinasao asabong, iti dama di noche. Ati kayat naasawan, balasang iti rabii. Bueno obing ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.